Halo teman-teman. Nah, kali ini kita akan membersihkan mobil ya teman-teman. Kira-kira kenapa ya mobilnya kok pada berlumpur semua? Nah, ini namanya mobil minyak teman-teman. Oke, selanjutnya kira-kira mobil apa ya? Wow, keren, ternyata mobil derek. Ini namanya mobil moler ya teman-teman. Wah, kita dapat ikan juga. Lucu ikannya. Ini kira-kira mobil apa ya? Wih, damkar nih. Ini namanya mobil pemadam kebakaran. Wow, keren sekali. Ini namanya mobil beko ya. Ini namanya mobil derek, teman-teman. Wih, mantap nih, ada mobil polisi juga. Nah, ini yang terakhir ya, teman-teman. Wow, ternyata mobil truk. Oke, kerja bagus ya teman-teman. Akhirnya kita sudah membersihkan semua mobil.